cô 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 đà sao sao ya mình ngà là âm chào đại gia đó ít đại gia đó chứ hổ Mahaja đệ mi Manaja gia đệ mi đại gia ban sinh phật đạo mu đà ta về nhu miết so bây giờ sinh cô ra miết gì cô nào cô ai cũng biểu bi đó namo tát đà đông chế mi ni nhà phía bia cơ đó lại chia ba ông sư namo tát đà bhagavato arahato sammasambuddhassa namo tát đà bhagavato arahato sammasambuddhassa namo tát đà bhagavato sammasambuddhassa hodiyo naduva chesura sin ekha maha pandita mogau siya ro phaya chi nyan do ko uthai ma tha bi hodiya na jama phit le do chang siya ro phaya chi yeta ti gouna mu kae do mula na phaya linga saung pugu nyinya phaya bya yubba bu so bi tây á quên xa lại chạy áo mô la nè bia tê sa nè cu lê cu a loa lòng đó, giờ này giờ quên đi đi mà, khán đài nhà yếu mình là thấy hờ gì cô, nay yêu mà đã qua nhà ăn thua cha mẹ lâu, số bao nhiêu nhà yếu sinh ra về còn đó, anh mới ở ba nhà cô mà nằm mà, suy ra nhớ rồi yếu bị tôi ra xem bao nhiêu, ý yêu cô na cha cha nhà là tận đó, mình là đâu anh mà chào thấy hờ gì cô. Mahaja de mi mana cha cha de mi ma xin đạo miệt bồ tát suy nụ đồ ga mua cha đồ mua cái đi mình cái lát đầu tây an đồ ma bát đi rupa đi ta hoa to sa sa chỉ đồ cá đa niệm lên ngao sư u do nhị nhà phía bia yếm ba bu do bi tây an quen sa lai cha ya a Padi rupa di ta va do sa Pau bi sa ka da bo nya da Adha tamma bani di sa Idha mingala maudhamma Kudho pinya asaya vo tiya di ta am ye ni si ga di cho biu ge bu de cam mu a tu si va de mi mi go go ca a te lu ma te si na sa ti le o sa go bi ni tai ye nhớ tuy đâu chế bi ê ra ma bồ đà và ra gà ba mình là rùi a lông bè lâu chì ngữ đến cha tha nhớ đà đô ý đi à bốc biên sê chàng đà đô thái bi hò chàng lật đà đô tê yá tùm à mẹ gồ a yông đà bà sê mật hoa mẹ sê lê nà yu mà ta này cha bà bi, tu à lâu, do cái bao tu ra công tu, thì cái này na cha cha già mẹ, mẹ cái lá tu tây á rồi vậy, anh má cháu biết để, anh bay cháu má,
ဖျားရှိကိုရောမြတ်ကြီးကယောဂီတို့ဘုန်းကြီးတို့လောကီလောကုတ္တရာနှစ်လီသောမင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံလို့သောယောဂီများကျင့်ဆောင်ရမယ်ကျင့်စဉ်တစ်ခုအနေအပြင်ဘာဟောခဲ့ပါတယ်မလဲလို့မေးရင်အတ္တသမ္မာပဏိတိစာတဲ့ဘာတလဲ အာနာသမ္မာပဏိတိသဆိုတာကမြန်မာလိုပြောရမယ်ဆိုရင်ကိုယ်ကိုယ်ကိုစောင့်ရှောက်ရမယ်တဲ့ဗာဒလေဟိဣဂါထာရမှာပြန်ကြည့်လို့ရှိရင်နံပါတ်၁ပတိရူပဒေတဝါသောစာအေပိစုတ်ပံမှာလောကီလောကုတ္တရာနှစ်လီသောအကျိုးတရားတွေရခြင်းနဲ့ ပစ္စုပန်တန္တရာနိဗ္ဗာန်တိုင်တိမင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့ဣဘဝဤခန္ဓာနဲ့ပင်ဒုက္ခဂတိန်ချုပ်ငြိမ်းရာဖြစ်တဲ့မျက်နှိပ်ဗန္ဓုသောလောကုတ္တရာမင်္ဂလာကြီးကိုဖြင့်ဣတံမင်္ဂလမௌတ္တမအနေအပြင်မျက်မှောက်ပြုခြင်းပါတယ်တောတာပန်တည်ခြင်းပါတယ်ဆိုရင်ဖြင့်နံပါတ်၁ပတိရူပဒေတဝါသောစာ မြန်မာလိုပြောရင်တင့်တင့်လျောက်ပတ်တဲ့အရာကိုရွေးချယ်ရမယ်။ဘာကိုရွေးချယ်ရမလဲ။အဲ့တော့တင့်တင့်လျောက်ပတ်တဲ့အရာနဲ့ပတ်တယ်ပြီးတော့မနေ့ကရှင်းနာရီနဲ့ကိုးနာရီမှာဘုန်းကြီးရပ်ပြည့်ရှင်းပန်းတဲ့ချမ်းရံပြီးတော့မဟောဘူးလားဟောခဲ့သလား။အေးဟောခဲ့ပြီရပ်ပြည့်ရှင်းပန်းတဲ့ချမ်းရံပြီးတော့ဘုန်းကြီးကျေးဇူးဆက်ခဲ့ပါပြီ။ တာတပိုက်နော်ဒါမင်္ဂလာတော့အပိုက်၄ကိုဘုန်းကြီးကျေးဇူးဆက်ခဲ့ပါတယ်တခါနောက်တစ်ချက်ဘုရားရှိခိုးတော်မြတ်ကဗာပြောတယ်လဲရှေးကပြုတ်မှုတဲ့မြတ်ကောင်းမှုအထူးရှိရမယ်ဆိုပြီးတော့နံပါတ်၄ဣဘဝဣခဏနဲ့ဒုက္ခခတ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရာဖြစ်တဲ့မြတ်နိဗ္ဗာန်ကိုတကယ်လိုချင်ပါတယ်တကယ်ရခြင်းပါတယ်ဆိုရင်ဖြင့်နံပါတ်၄က ရှိကပြုဖို့တဲ့မြတ်ကောင်းမှုရှိရမယ်ရှိကပြုဖို့တဲ့ဘာရှိရမလဲအေးရှိကပြုဖို့တဲ့မြတ်ကောင်းမှုရှိရမယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းပဲဘုန်းကြီးညနေ၄နာရီခွဲနဲ့၅နာရီခွဲမှာကျေးဇူးမဆောက်လာဆက်ခဲ့သလားခိုင်းအခုနံပါတ်၃ကဒီဘဝဒီခဏနဲ့ဒုက္ခခတ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းတဲ့မြတ်နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့လောကုတ္တရာမင်္ဂလာကြီး ကိဝချင်းနဲ့သောတာပန်တည်ခြင်းနဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကိုယ်ကိုယ်ကိုစောင့်ရှောက်ရမယ်ဗာရလေဟိအဲဒါကြောင့်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကဗာပြောတယ်လေလောကီလောကုတ္တရာနှစ်လီသောအကျိုးစီးပွားတွေတတ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်နဲ့အတ္တဟိအတ္တနာနာထောကိုဟိနာထောဘရောတိယ အာဒနာဟိသုတ္တံဒေနာနာတံလဘတိဒုလဘံလောကီလောကုတ္တရာနှစ်လီသောမင္ဂလာအပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဂွေတဲ့မြတ်စွာဘုရားကအတ္တဟိအာဒနောနာတော်ကိုကိုကိုယ်တာလျင်အာကိုပါကိုကိုကိုယ်တာလျင်ပါတယ်လေအခုယောဂီတို့ဘုန်းကြီးတို့တရားတရားနာနေကြတာဒီ ယောက်ျားမိမ့်မပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါတွေလားခန္ဓာ၅ပါးနဲ့လားဟဲ့ပြောတော့သားယောက်ျားမိမ့်မပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါလို့အမည်နာမပြောပင်ပြောညာတော့လည်းပဲအေးတကယ်တမ်းရနေတာတခြားလားခန္ဓာလားအေးရနေတဲ့ခန္ဓာလေးအတိတ်မှလားပစ္စုပန်မှလားဟဲ့ပစ္စုပန်ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါအလိုရဆိုပဲအကွက်မှလဲနှဲအကွက်မှရနေတာခန္ဓာဗနမာတော့သက်ဆိုပြပါဦးပါတယ်တော့ညာ ခန္ဓာဗနမာတော်ဟဲ့ဒီကဏ္ဍငါးပါးတိအကြောင်းတရားလားအကျိုးတရားလားဟဲ့အလိုလိုရရလားအကြောင်းတရားကြောင့်လားအကြောင်းတရားကိုကြည့်လိုက်တော့ယောဂတို့ဘုန်းကြီးတို့အတိတ်ကကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေမလုပ်လားလုပ်ခဲ့သလားရှိကတင်းကျော်ပြုခဲ့ဘူးတဲ့ကောင်းမှုအထူးရှိပါစေရှိကပြုခဲ့တဲ့ကောင်းမှုအထူးယောဂတို့ဘုန်းကြီးတို့မှာမရှိဘူးလားရှိသလား အဲ့တော့ရှေးကပြုခဲ့တဲ့ကောင်းမှုကုသိုလ်တွေတခြားလားကံလားကံမှန်ရင်ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါအလိုရဆိုရင်သင်္ခါရ
Praisa namo ba luya soye. Kain tenkara go poche do. Tiya go kao yin sirana. Tenkara tiya go kao yin barale. Kain sirana go piyaka ma piyotale soye. Sirana han pe gawe gamma wadami. Sirana sirana go hanga piyati gamma gahu yin wadami horamu yi. Sirana go miya swabiyaka balu hale. Kain. Sirana go miya swabiyaka balu hale. Tapi yoga itu boleh. Atau ikan kan sura allah di melulu allah kaya dalai. Kaya allah kaya jadi kan sura ni yang mah bojo tengkara domiosi deh lo mapa tengkara bermio balik. Mapa tengkara bermio le. Arey tengkara domio kan balik le so yang tengka pownya bi tengkara tengka balik. Nega a pownya bi tengkara nega. Tunggu aneh sabi tengkara, tunggu apa balai? Hei tengkara bermio balai. Oh jadi bawa yogi doye. Bonya bi tengkara, abonya bi tengkara, aneh sabi tengkara. Bonya aku lo perasa tak mau balai ni. Tahu biroma. Mengelar tiar oji gu, ni naik biroma. Jesus sana dadi. Alung to yogi lo, poni lo a, bawa dawe ni balai. Ini muda bawa dawe soye hari, pada saat tamu band dia aku nalaite, nama lete. Kami muda bawa dawe loka dute ya, muda bawa dawe apa esite ya, loka alama potong kere, tipje kere, apa esite ya, thonga lare sura, padu gu ammi biupce daro. Payah tu, ami jujur dah. Ya ya, dia betul ami jujur dah le. Payah dah loka le, mukul musuh. Bodha bahasa apa esit ya loka ma ponan dia cang simla. Hello, tu payah si kurang ni. Tidak dah menakkan ni bila ma. Payah siapa ni sura le, badi lo balle. Hobi badi lo balle. Hari tesa tiba ya dua dobe ya segoromnya bahu aci kaya dalelu soye ya dahawe pada buen di dama ada binosa ya dua dia mana dah ada dah kengawa bayar di dah bayar dah baza nanti dah itu dama di balik tuh ni malu je aci ambil ye aci ambil me ya ya dua barat le aci ambil ye aci ambil me aku yoga tu baru dia dia nanti nak kanda benbalai. Ajaun dia lah, ajaun dia lah he. Halo lo yang lah, ajaun dia ajaun lah he. Ajaun dia aku ni dong cila dong betul dua tu itu. Hot tengkara aku cila dia kaca tengkara bermio balai. Jauh jauh balai dong. Bonya bi tengkara, abonya bi tengkara, anesa bi tengkara. Bonya bi tengkara suraga kudo, abonya bi tengkara suraga agudo. Anesabit tengkara suraga tamatha. Anesabit tengkara suraga. Yang ni cuba me. Kudoye, agudoye, tamatha. Jadi yang. Tapi yoga tu boleh. Ada kan? Kudo, agudo, tamatha. Allah deh. Allah tu, Allah lah. Allah kerelai. Hei, jual dah mana ni ada cara kan lah. Kamang tadi, wibesadi. Kamang kandi tadi, tadi waru go wibesadi. Alaru acupi ide. Kanga acupi yang kanda ber. Hei, kanga acupi yang balai. Ame aku tiaw tiaw nanti cila kanda nella. Berduka acupi lay daro. Kan sura presat mobile ya berdua biorale. Tengkara go outfit lay do acupi ala acau tiala. Ateka kudo ni yogi do boi do melula lokela. Lupa mati sahdi luka dalam mati bel luka dalam mati raga pulau raga awal sahdi saya tak jauh malu abis tengkara abis orang allah anjuran tengkara orang yang luka kudo beri lekwa yang luka jara hid pah mati bel yang luka dalam tak jauh bayar si kurang ni tinggal di zaman si barai. Tesa mesti dia kuduha, yang lu dah. Tesa mesti dia kuduha barai le. Ada abis tengkara gua baca dia yang lu dah lu beri beri barai. Abis suraga allah anjung tengkara suraga yang lu dah. Paham tiba lu le.
Tại vì thích xa mà đi về lúc đấy lâu cô phải ác gặp con lúc đấy cho là dĩa lúc đấy lưu hoa lại. Tại sao mà được bồ nhà bí mình khả ra. Bồ nhà cô tổ cô á bí á lưu á chôn mình khả ra dĩa lúc đó. Cô tổ cô á lưu á chôn dĩa lúc đấy. Cô tổ đó dĩa lúc đấy xoay á cô tổ xoay lên lấy dĩa lúc mà. Tại mà ra xoay lên lấy. Tại vì dĩa lúc đấy lúc bây giờ cô tổ mẹ cho ra bà mà tí lúc bà lấy. Tất cả mọi người đã ra lúc đã ra ở với giáp với xây ra ở chỗ đi ra trong đây là do cái đó có được ở đây đó ngang cụ tụi mình lâu là lúc là tất cả đi lúc cái đó là mất đi về lúc cái đó là mất đi về lúc cái bà đây lúc bà đúng ta tìm ra này ra đâu ở với giáp này là khả năng là chỗ là ở lúc đó là trong đây trong là ô lâu kể ra chẳng tay gala, dê nè lâu kể ra, a chay chay nahe. A chay nhe abama a tatamo, loa, chiba chiba chiba, a chay nhe abama a tatamo, badale. Lâu tay nha, a chula, a chang la. Hé, bé đông a lâu kể ra đâu, a tay đông a, tay ma tay lu pao la pa la. Ta chẳng ba loa ra lê, a tay, a chang ta loa. Ba ma tí đê, a lâu tay lâu kể ra lê. Tất cả mặt tí ra hello nhớ rằng lúc này đang à, ở chỗ đây là ở trong đây là, ô chán là trong này sinh ra trong này, ô ba thứ sao ba này, cái chuyện này lúc đó là ở chuyện gì là, ở chuyện này ba má đã đam mộ, loa, ở chuyện này ba má đã đam mộ, lúc đó mình ở chỗ là trong là, bé cũng ăn lúc này đã đâu, à đã trong lúc ba loa đây là, ở đây ở trong đó loa, giống như bao ba loa đâu. Lúc đó mà chán là chồng là xây nhà chồng là tụi mình lúc đó là cô đây lúc đó là gì ha đã chồng là ông biết sao bạn chú khả năng ngã ba mẹ ông là nhà đây khả năng chồng là chú là chỉ thứ sáu này chỉ bằng ba thứ sáu này thế mình mà lúc đó là sao mà xây nhà chú anh mà làm gì bảo hay là xây nhà chú anh mà bây giờ ngay nhà đó là mấy cái bất tị tan đi kinh cái gì bây giờ ngay là chim nhau mẹ mẹ mi hoa đại hoa em mi sa ga bu hê sa lê gô ta sa sa chim nhau mẹ mẹ nè mi hoa chả tại thoa lâu mà chứ ta a sa tết gô gó ma yê a sa hong gô khu thai bì đà mà chim nhau mẹ mẹ nè mi hoa tại mà giá lưu đồng cô này là hê nhau lưu đà suy này là hê ô bu lưu đồng mẹ mẹ ta nà la bái bia bu la bái bia chê la bái bia cây la bái bia lưu bia ôn nành gây yên la ê ta gà đây mà mỹ long ta đây tiếng ngô tổ mà méo ổ công ty nè đây có câu cái gì cái à thôi là ami sa ga bu e sa le go da sa sa ami ga abu sa la yên lên nghe đi bỏ cha e sa la yên lên nghe đi bỏ cha là ở đây cha bị số lượng xe khăn nào cũng mà na lông chân lông bu lông lô lì e lông lô cái là sa sa cũng khá rồi là ta đi ra đi gali alo sao sao cũng khao bi tan đi tan đi lúc này biết đó đấy cái chả tan đi lùi ra đấy mi kiện lòng anh ba lấy rồi ở trên này tan đi tan cả sắc này khao đó đấy cái chả lúc bao lâu vậy lúc đó rồi nó có đi ra cái lúc đó đấy cái chả quan này mà bao nhiêu là đấy nà là bao nhiêu là đâu quan này mà nà đấy là ông đi mũi đó mà trên này cái mũi đó mà đấy cô ở xa đó anh đi chạy chú mới cho lục xì ra vậy không có gì là ý là chẳng lý cả mẹ ra ô giáo chạy là mũi đó mẹ rồi phá ra là nhà ngô ưu giáo bí đó chạy ra đi chống biển này hồi là ế là đi à tu khá đi là đấu khá đi là hề tùy ế đây đấu khá là nì ra đấu khá là chếm nhau mẹ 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 quán tay mà bà lâu nì ghê à lâu mẹ cô là quê xe là ông mình đi tùy ế đây đấu khá là nì ra đấu khá là hề tôi bà đó tùy ế đây đấu khá rồi tôi nói lý dạ đây là bây giờ đâu cả là nì đây đâu cả là cái mũi quan là gì anh là tôi tôi này biểu là ô là ô nhà cái này xe tôi này cái cho nó bà phi mà đâu nào ông mà bà phi ông mà đâu bé đi ra tiền lại lục bé phi mà đấy bà phi ông mà đâu anh nào ông mà ấy à phi cái phi ông mà yoga rồi anh không mà có lên mà có cho đi mà có bay tiền này anh mà lý ba lý ô nhà ông một tuần mấy sẹo mà thôi là nãy giờ khai áo mà, yoga rồi xe tu xích đá chắc, bà lúc khai áo mà lẽ, nãy giờ khai áo mà, alo na thông chi cái carry bola như thế này, chán là xe như thế này,
Hãy sinh ra cả đau khổ mà na cả, sinh ra cả mà na cả. Tuy nhiên là ni đây này, aku tu đó gọi tuy nhiên là ni ra mà con đây chính là con đây chính là, mà con đây lula con đây lula. Hôm nay con đây lula lula đang khai đạo ra na đây thôn này chính là cái đây kia đây giờ đây ao này lúc đây nhìn nó bù đây tàu này tin này, bây giờ là bây giờ này. Hãy là lưu sĩ yếu được khăn nào mà mà mạng biểu nà ra thu nà lý bò lại chứ nà cách đà lý bò lại nìa thả ra chán nà ra sinh hệ là gì hả sinh hệ là gà đô khả mạng nà gà khăn nà dư ra bà tết xa thả biến liêu thầy yà tòa lý bà y đi à bộ thầy mà nà mù tù mù chì mù kè mù kè mù lì mà biểu là biểu là tì rè biểu là nì rè biểu là tì chì nè biểu là chì nhìn biểu là hì chì nhìn bà mạng thả đà mù bà rè lì hello à chị ba chị nhìn mama đã đâu bà đã đâu, nhà đi đây khán đài cháu là chú lại, cha là chú là sinh là chú là, ở đây mà nhà là bế sốc mama là hết, bế sốc bán sô la à cũng nó, bế sốc bán sô la, tại vì à cũng nhà đi đây khán đài loa này chỉ ba loa lẻ, bế sốc bán chú tơ loa, bây giờ ba loa lẻ, tại vì yoga được bây giờ à cũng tây an nà này là bế loa đấy mà tây an nà này là thàm như yoga rồi na ra đi chín na đi cái đó đi cái khăn na đấy cả bia yên lên về tớ cha bia là đâu khá đi bia là tớ chơi này là à chơi chơi là à chơi như ba mẹ đã đâu bà đấy đâu hello à chơi như ba mẹ đã đâu bà đấy đâu thàm như à cứ lo xin hết chú âm mà như này tuổi này là à chơi như ba mẹ đã xin hết đâu cả yếu này là à lo lo yếu đó là à cháu nhau à chú bảo là hệ hệ à cháu nghe ba thế sa à chú cả ba thế sa nấu thêm nhà đi luôn đâu cả nhiều giá trên đi lại mà giá trên tụi nhà cô à cô nhà mà là cô à cô nhà mà là cái này đi đâu cả cả lúc nào trên này soi cô tì la nè sao sao tâm hari nè tiền nhà nè ada dhamma bani diza idam mingla mau de man cô nãy giờ tôi đã trả lời mà bao la bao la mimi go go ka ao thê lo mắt thế gì nè sao tì lê mimi ạ khăn nào gọi gì gọi lê ta cha nè chi à mà là nhà nè chi à mà là ấy go nhà nè thế thì sao sao ta bỏ đó mà lâu là lâu đó là hệ lâu đấy nó ta cho lỡ cái si vai gì tết chi nè so yên lê về go à cô ya mẹ go sao sao ya mẹ phải là lão cô trả sự vay tiền luôn đi qua nó đã mang đi trên này nó đã đâu cả đi miền miền như ý trên mà này soi tu miếng ngủ à cô ya mà là cô à cô ya mà là tu miếng ngủ sáng sáng ya mà là cô sáng sáng ya mà là hệ ba rin này sáng sáng ya mà là tì la tâm hari về nhà biết ba rin đâu ta chẳng bây giờ xin cô làm nhà đi cả ba biết cái này soi bế sâu bàn si vai ye ta chen na wa lo gi minh la lo gi ye ra na ri tu de chen na so yen quê de can nhau ri ya gu a cô ba mai bao a cô ya mle ta biết giờ này khi kriya me chi chi islam me chi chi bồ đà bà đà me chi chi hay là bé bốc cô ri me chi chi du la so nhưng mà ao miên tu de chi bua ni ja ra bốc cô ri mi la si de la hi ở đây ao miên tốt đấy chỉ muốn đi ở đây ở trong tây à bên ba là mấy yên tàu mà bên ba ba là vô bao ba đi đâu cả nhà vui à bây giờ bạn si vay đã chơi bây giờ bạn lo kí mình là ở bên này biết rồi chứ yên ba à cô em này cả nhà vui à mà thằng nó bây giờ bạn si vay đã chơi ở trong tây à đi ba đi ba là cả nhà vui à thế cho mà nó ta khả tan ra si vay đã chín rồi suy yên vất ta vi đất ta bồ thế gian ở đây à bốc gì để chín rồi suy yên này nhà soạn nhà cả à cô ya mẹ ya vô chủ đề cả đó đa na ye ti la ye ba và na ye biết bài đó mà ra nó ta biết tan ra si vay đã chín rồi bari à cô ya mẹ này đa na ye ti la ye ba và na ye bế sâu bàn si vay đã chơi bao à cô em lên can nhau vui à các bạn đi can nhau vui à đàn na tila bao anh số đệ anh nết chào ba cô yêu guru à bây giờ xả lu ya mà là khăn ở đây cả thôi yêu mà là các tụi nhau à cô lu ya mà là cô à cô em là
Tại vì ông mình trốn đất chỉ cố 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 bà lưu ám lên sao sao cố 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 bà lưu ám lên. Tại sao bà lý gà bà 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 lê Adha Dhamma Panidisa. Bà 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 đó. Lê ngà lý gà bà lê Mimmi cố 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 thê hình lập Mẹ tế gì nè sao tì lê. Cố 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 bà sốc bàn sư vay tất chế กัญญวริยะอกุยะมาบาลาอ่อมิตรุตะจีวานิจาเรลอกิมงคลาตรุตะนิจาเรปกุริยาเรเปลี่ยนชื่อเองตะนิตะนิอาจารย์เตยะบันบาแลบาริลงเปียวกัญญวริยะครับเนี่ยกัญญวริยะที่สีวายิตะยะจินเองอาจารย์เตยะอกุโลสีวายิตะโตตะอ่อมิณิจารากาอโจเตยะกัญญวริยากาอาจารย์เตยะสีวายิอ่อมิตรุตะนิดากา เฮ้อาจารย์เตยะจ้องบ่าบ่อล่ะเฮ้ตะกะเปลี่ยนชื่อบ่าววุฒฒะวิริฏะบงสันสันอริยะปุคคุจิริติจาเรโตฏฐะบันตะกะระกะอนาคันยะหานาจิริติจาเรนิพพังกุวินสันญะเรโซล่ะเลอะลุลุลาอาจารย์จ้องอโจบ่อล่ะเฮอะเมดุพะยาชีโกรอเมจิตองจิเลตัยฏฐะเมนากะนิบิรอมาโกรมะพุทธะสินโนเมพุทธะมังงาบะกุอองเน Zina Buddha Phiya Re Sura Alulu Phiya Phiya Da La Chin Lu Phiya Da La He Khanna Bo Baya Aung Chin Na Le Aro Khanna Bo Nyaya Aung Chin Lu Mekin Shippa Lambo Shau Lan Lu Phiya Me Kai Aung Chin Lai Da Ga Ajaung Da Ya Phiya Phiya Da Ga Chin Lai Da Ga Phiya Phiya Da Ga Hey Phiya Phiya Da Ra Alulu La Ajaung Chu La ตรงใจเดิมตัดเดวารีขานายาเลยเดียร์อัลลูลูลาอาเจ้าจูลาสิวายรีเตียร์อะไรสิวายรีเจียร์อะไรตุ้มยาชิมวันขายอะไรตุ้มยาเกย์ขายอะไรอ๋อได้จากพยาศิกรมยันจิกาเอ๋ล็อกกะจิมาอาเจ้าจูกิมิพิเตลุสิอะไรตรงใจเดิมล็อกกะพิชินารีพิไลซันอัลลูลูลาอาเจ้าจูลา ยะดาฮาเวปาโตบุณิธรรมอาตาปิโนทายะโตปิมนัตตาอาตานาเกงคะวะพะยานิตัปปะยะโตปะสานาติตะเหตุธรรมะงาดีเดอะจองผิดยะอโจผิดแมะลุงาดีติอิอะจองดีปะไดสะอโจดีอะจองดีอะโจดีหะอะจองจองอโจผิดเดซะรองาดีเมียตออะจิเมติเกอิอะจองผิดยะอโจผิดแมะยะยะมะบาละโด อาจารย์ดีอาจารย์ดีอาจารย์ดีปองไล่ดอกปะเดสะตะมุปะติชะมะนอนอกตะเจยะราหะเวปาโตปุริธรรมอัตตะปิโนสะยะระปิมะนะตาอัตตะนะเกกะวะปายะติตะปายะดอกขยะปิสยานังอะเวรีเตนิมาลุปะยะอาจารย์ชุ่ยอาจารย์ชุ่ยเมเปียวไปละโลงาดีอาจารย์ชุ่ยอาจารย์ชุ่ยเมสุเต ปฏิสัตตมุปปาปฏิโลมะนิโกแล้วเวงาติเมียต้ออัจฉิญญ์ติแก่เวอีแก่ขันธ์บ่บายอ่องจิตมีมันติดาแลอาจารย์ภิยอาจารย์ชุ่ยอาจารย์ติอาจารย์ติปองไล่ดอกหาตามิพระยาศิกรเมียบาโกอิญซงติดาแลปฏิสัตตมุปปาเยเยเปาะบาโกอิญซงติดาแล เอ๊ะได้จังนอกกะตะคนบาเปาะตะเลยะดาหะเวปะตะวะนิธรรมอัตตะปิโนทะยะตะปะมะนะตะวิรูปยันติฏฐิมาระตินันตุริยะวะอภะตะยะมันตะไลขันเนี่ยงาดิอาจารย์พี่เยอโจพี่แม่อาจารย์เจ้าเยอโจชุบมันสุดะขันธาญัญยอกปฏิสัตตมุปปะโกปันปันนันติกะอิโทกะไนงาดิพะยาพี่พี่หุเยวนกันอิอ๋อปฏิสัตตมุปปะนาเลมาบาติมาแลทิสสาติมา เทศาติโลบาติโลวงกานะแลพะยาติโลถ้าเทศาติโลอย่างเนี่ยพะยาเบเตยาโกอฉิกันยะละแลปริสาตมุปปาเตยาจําไม่มั้ยเทศาติโลอย่างด้วยเบเตยาโกอฉิกันยะละแลปริสาตมุปปาเตยาจําไม่รู้นิดานวะกะปันยุปาลิโลกะบาเปาะตะแลยอปะเตสะตมุปปาตันปัตตะติโตธัมมันปัตตะติยอธัมมันปัตตะติโตมันปัตตะติปานิโต ยาอาจารย์ปกติปฏิสัตตมุปปาทังคณะปิจังคณะปิจุตระปฏิสัตตมุปปาโกปัตตะติติติธัตตุปกติธัมมันติสันตยาโกปัตตะติติติมีญมาโลช่อๆเลยเปล่าย่า
ปะเตสะตมุปปานาเลยินเทศาติเมโยหิปะเตสะตมุปปานาเลยินเทศาติเมติชะมะเนาะอะไรโลเทศาติเนี่ยปกโกมัตตะเลยะอะจินปกโกติธรรมันเทศาเตยะโกปัตตะติติอิมิต้องทุกข์ทุกข์เทศาติတော့ปกโกติมังงาเบยะติตุยะณะลงตาเนี่ยปุญหุยะหางาเบยะติวะดามิฮ้อတော့หมู่อิ เทศาติเนี่ยปกติเนี่ยณะลงตามาญาณพยาป่วยมั้ยเด้เทศาติเนี่ยโยคีเนี่ยณะลงตาเนี่ยมาบาพยาป่วยมาเลยถ้าภิญญาพยาวินเนี่ยมาป่วยจริงเนี่ยส่วนบาติอ๋อเลยอ่ะมั้ยเทศาติจริงเนี่ยเบลุเตยาโกลิลายะมั้ยเลยปริสาตมุปปะเตยากระเปญเปาะมั้ยโยคีโลพุทธะไตรตนะเมตตากะนี่တော့ศีลนามัง 5 ภาคก็อ่อมเนี่ยชินดอเนี่ยพุทธะဖြစ်ရတယ်ဆိုတာဘာတိလို့ပါလဲအဲ့ဒီသစ္စာအတိဖို့ဘယ်တရားကိုအခြေခံရတာလဲပရိသတ်သမုပ္ပါတရားအဲ့တော့ဖယားဖြစ်ပြီလို့ဖယားကိုမိ၍ဖယားစကားကိုလေးစားပါမယ်လိုက်နာပါမယ်နားထောင်ပါမယ်ဆိုတာဘယ်ဘာသာဝင်နေလဲဒါရင်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်နေတဲ့ဘယ်သူကိုမိဖြစ်တာလဲအဖယားကလည်းဘာကြောင့်ဘာတိလို့ဖယားဖြစ်တာလဲ เทศาติยะอ๋อแล้วเป็นเตียะကိုအခြေခံတာလဲဟန္တာဖြင့်ဗုဒ္ဓဘာသာအစဘယ်ကလဲလို့မေးရင်ပရိသတ်သမုပ္ပါကဗျရှင်းမလားဟာဒါဖြင့်ဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်ရုံမှန်ရင်ပရိသတ်သမုပ္ပါနားလဲသိနားမလဲသိဒါဖြင့်ဗုဒ္ဓဘာသာမှာဘာဝါဒရှိတယ်လဲလို့မေးရင်အကြောင်းအကျိုးကိုလက်ခံယုံကြည်တဲ့ဝါဒသည်ဗုဒ္ဓဘာသာဝါဒမှန်တာမလား ဗုဒ္ဓဘာသာဘာဝါဒရှိတယ်လဲလို့မေးရင်အကြောင်းအကျိုးကိုလက်ခံယုံကြည်တဲ့ဝါဒသည်ဗုဒ္ဓဘာသာဝါဒရှင်းမလားဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓဘာသာသာဖြစ်နေတာကိုဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်ပေမဲ့ကိုဘာအယူယူတာမှလည်းမသိဘူးကိုဗုဒ္ဓဘာသာဘာဝါဒရှင်းမလားမသိဘူးဟုတ်လားခရိယန်နေမေးကြည့်သူတို့သိတယ်အစ္စလာမ်နေမေးကြည့်သူတို့သိတယ်ဟေးခရိယန်နေမင်းတို့ရဲ့ဘာသာဝင်တာဘာအယူဝါဒရှိလဲငါတို့လားငါတို
mấy nó Islam đi mà bé ba đau, mấy nó ba đau nè, ba ju ba ra chứ lại luôn mấy tụi nó bị lục gì mà nè, phan dế xé hoa ra đấy, tụi nó lại ba hoa ra lên, hộp gì mà nè ba đau nè mấy lại ô, hệ du ro ba được, gọt khai được, nhà đó ăn gì mà đi, à đó, thì mấy đó ro ba được cố quen đi đấy, mà hát gì mà ju cố quen đi ra đấy, hệ du đi gộp cho ba đấy. Hindu đang có bao nhiêu số lượng bao nhiêu? Tại chỗ Hindu đó, Bồ Đà Bà Đà Hindu đó là xin được lo, Bồ Đà Bà Đà cọt khai đi làm sư la xin được ai? Xin được. À rồi bây giờ mình na bà đó có xuân đi đấy, bao mấy chị là, mình nói mà bà đó về, mình nói bà đó về mà bà yêu xin được lấy được mấy tôi là phan zen sen vara, tôi nói có bây giờ mà gì cả phan zen này, ở đây bây giờ mình na bà vara cái này xin được là cái Islam bà ra. Khi anh Islam bà ra đi, Jemana bà ra gắn sinh tật lara. Ta jam lưu truy ayu bà ra đi, tatan tam mày, tatu yếp chinh ra, bà ra leo, Pansin wara. Bà ra lehe. Kami dog ra ra maria, bè bà ra winnie le. Kè, mi lai bà ra, bò da bà ra ma, bà ra ra chị lehe. Yok la khan, yok chị de, wara. Xin xin lima lai bà tay anh ra, chị du đi no. Tại vì Bồ Đạt Bà Đà Ma Bà Hòa Ra xí lên, ở chỗ của lẽ khai dùng chỉ để hòa ra, có mùi số mùi ở nhà ăn luôn nhà đi ra thì ăn luôn luôn là ở trong đây ở trong này, ha ở khu tây ở đây nhà đi ra vào, tất cả là khăn ăn này là hệ, nhà này khăn ăn đi đâu cái đi là tu cái đi là, hệ tu cái đi cái này nhà là, tất cả ăn cú đồ vậy nhà đi là cú đồ vậy nhà đi là hệ, ha tất cả cú đồ cái chế độ chú chơi là đó, cú lúc khăn ăn mới ăn là nhà bị thì thế vứt đá bị đá miền nào trên này suy tụi mía ác uya mà là cô ác uya mà là tôi đã làm mày thì bị đá vào bầu đá bàn đá mày cái này cái này chú bị có mấy ông chú là các bạn cái số đó các cháu đây cái này chú bị cái đó chú đây à chỉ cho lại được bạn này bạn này cháu này chú cái này số đó các tiền khai ra cái này chú bị số đó các khai ra cái này số đó các tiền khai ra cái ấy chú bị sao ra cả, khăn đã, cái này, cái ấy chú bị, chú bảo là đâu, dấu chỉ để mà làm,
ê đa dạng cá nè cá ở chỗ bây giờ dùng chỉ để cá mà tất cả nhàn đi bồ đà bà đà rồi ạ chỉ cần ở chỗ số mua ra nhàn được mà bà đa dạng đi để yoga được bao nhiêu đó tốt để xem biển biển qua trên này vượt đà biển đà bông dây dài ria bao nhiêu đi phía trên này rồi cố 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 bà lưu âm lại sao sao vậy này mà đa dạng yoga rồi làm gì yoga lúc đó là tu nhà mà cũng cố cố lại mày phải không ê tại chỉ bảo yoga lúc đó vượt đà biển đà ở trên đó bồ đà bà đà phía yoga lúc đấy vượt đà biển đà bông dây dài ria bao nhiêu phía yoga lúc đó là tu nhà là cố cố lại mày là hề yoga rồi cố cố bị chịu lại chết là cố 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 chết đấy rồi cha này sao sao làm là tây an này sao sao làm là hey ba tây an là mấy gì tì là tâm hari biên nhà biểu mà đấy đâu tì tây an là cố cố sao sao mà nó à rồi cố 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 ăn đã tâm hà bani đi sa số đấy ăn đã tâm hà bani đi sa ăn đã tâm hà bani đi mình là cố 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 sao sao nên là tì là tâm hari biên nhà đấy cả đâu nhà này sao sao nên là đi đấy là ta cha là mình là la hết thế mình là mấy nên là tì là đi du đi là mình là đấy ok là ê đa giam lần nên đây tâm hari đi qua vị trí chào nên là mình là à nên đây yoga rồi coi như rồi bảo anh là amu piu bi đó mà khăn nào bọn nhà nhau phía bên nhà ông chưa sang nên là ba đồ mình là à cũng là yoga rồi ý tu ba đi đa sa ya wa sa ê à cũng là tu đạo không tây yari còn na cha kali na dhamma na văn na kali na dhamma ta cái sa à cũng là tây yari na nên là về mình là về ba ba đấy ta mình là đi về bây giờ mua là hết rồi ta biết cố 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 tân na ye mình là gì ông nói ba cố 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 tân na ye ta biết mình là gì ông nói chuyện cha này sao sao ya mà là tì là tâm hari biên nhà là hết à rồi biên nhà sư đà nga à ya ya đấy mà à chiao à chiu à cao à sơ họ đi mà họ đi mà đi mà mà đi go với bạn sẽ sẽ bán cha là đi cha là biên nhà là hết biên nhà lên này sao sẽ đáp bộ đồ mà lâu la lâu la ta cho cô cái gì cần cô đam biếng cô vay gì cần cô đam biếng cô mình nói cần cô đam biếng anh đã tham bận đi đi sẽ biết đó bị sao vậy phải lâu cháu sẽ con ta lấy lục mấy lục xem biết đồ bây giờ xem cô đam biếng chỉ xem biết buồn đó đấy cái đó bà bây giờ xem cô đam biếng chỉ lết cả cái đó bà bây giờ xem cô đam biếng chỉ cả anh nên đau đớn mà quên à rồi cái đó bà bây giờ xem cô đam biếng chỉ nên đau đớn mà quên phải à bà lấy nét bản xem biết rồi cái đó à ra bây giờ là cái gì hàng phía dưới đấy Kapila số đấy gì hàng à đi Kapila số đấy gì hàng á bây giờ bà lấy nét bản lên san đó bây giờ nào bạn cả là cho nó từ ra đây xí đấy để gặp mà đi nghe cái đó bây giờ sẽ cùng mình đi ở số mà đó tại khán đài nhà nhà quý bà đàn nà thế sản thế ya đấy cô na cha mà ta qua nhà ăn cho khán đài nhà nhà lúc đi lâu dài à ra lâu đã cô Kapila gì hàng á nhỉ bi số đấy cả cho nó tôi bảo biết rồi rồi à đấy khi mà được khai nhau khai mình đi nè đấy đủ bốn khai mình đi nè đấy à chính công khai mình đi nè đấy các tôi bảo nhớ rồi bây giờ bên này mà sanh đấy tôi bên này mà sanh nó là tôi đang là cái mình chỉ đấy đang là được trả lại sau mà lại thầy ra ra cái buồn lại nằm qua lộ chín nhàn chỗ cổ thầm mà uy nhàn đi lên nhà cả là bảo bây giờ mà ta đang một cái buổi xuống nhà bà tôi bảo cho anh là ít ta thân nào cũng ngã đầu vô lùi vô nó thao ngã ra vô lùi vô thế lùi vô này là ở đâu bây giờ tu tìm mà tu bắt đầu bắt đầu bay cả đi bây giờ bắt đầu niệm bản sao nó mới xuất hiện bây giờ nó cấp đi đâu toàn sao cả bây giờ mà lại hoàn rồi cả lại là lúc tu bên mắt này chứ mà tu bắt đầu bắt đầu bay cả bây giờ cứ sao bi sao đây cả ba sao đây rồi à xem bây giờ bắt đầu niệm bản sao toàn lúc này à xem bây giờ ta thân nào quay bị làm bây giờ ta toàn mi làm bây giờ mi này cái giờ đó thì mẹ tu bắt đầu bắt đầu bay thế nga bây giờ hóa ra để mà cana bằng sức nào để đóng tàu nghìn bìm anh cái ngay thì đi ra được của họ bây giờ câu trả nên nhà cana bằng lâu tình yêu mắt đang nên nhà cana bằng lâu qua mẹ ăn thức nên nhà cana bằng lâu nga bây giờ ta là bây giờ mà quên quá đấy xem mà chế mà hóa ra chế mà cha này chế ra mà em chế mà xin ý ngã lý đi mà bà ta là quay trong đi xa lên mà tiền đâu xa lên mà cha đâu bây giờ cũng là chế đâu mà họ biết đâu bây giờ cũng là nay có mà đi đâu khán đài nhà nhà quý bát na alo gọi là về, bát đi alo gọi là về, sẽ là bị đó mà lâu đó bù suy, ta thân à bà phải đó mà lẽ, quay đó mà, thì cái này đối với mà này ngắm ta thân à quay về lại, bây giờ đi mua lan ta thân à na ayu,
ตานนาตานนาโรอิอายุตะตะติปริยัตติมูลังปริยัตติตานนาโดติตาเลปะทานะอะเยเมเบตะกุลาชุเมมาปริยัตติสาตันตะจิติมชุลาชิตะลาเฮอะระตะเกตานนาโกสร้างๆเนะอะเชงก้องอะเชเมตะลุมะยะเมเนาะเมญโนยะเมตัมโมดายะเมยุติยะเมลิตายะเมวะตวายะเมดีอะเชงก้องอะเชเมติยะเจซุจองยอกิโรบะญิโรติงกะเนเชนะเมบุทธายะชวนุตตะกะฮอจะระมูอะตะเตยะรอเรโก မြန်မာစကားမြန်မာနားနဲ့ပြည်ပြင်းမှတ်သားခွင့်ရှင်းခွင့်နာယူခွင့်နေမရောက်လားရတလားဟဲ့တန်ဃာတော်ရဲ့ကျေးဇူးဘယ်သူတွေရဲ့ကျေးဇူးလဲဟဲ့တန်ဃာတော်ရဲ့ကျေးဇူးနော်ပြီးတော့သူဘာသာပရပိုက်ကမေးလိုက်တဲ့ဗာမေးတယ်ဆိုတော့အရှင်မယအရှင်မယပရိနိဗ္ဗာန်စံသွားပြီတဲ့နောက်ပိုင်းကာလမှာသောတာပန်တဂရကအနာဂတ်ယဟန္တာတွေဖြစ်နိုင်ဦးမလားဗျာ အရှင်မြတ်ပရိနိဗ္ဗာန်စံမေးသွားရင်သောတာပန်တဂရကအနာဂတ်ယဟန္တာတွေဖြစ်နိုင်ဦးမလားဖေယ။ကွယ်များသွားမလားဖေယ။မဖြစ်ဘဲများနေတော့မလားဖေယ။မေးသွားတဲ့မေးကိုမကောင်းလားကောင်းလား။ဒါရောပြီလို့ဘုန်းကြီးတို့ကမေးသွားတယ်လို့ဓာတ်ရိုက်ယူပလိုက်တော့ဗျာ။အခုဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ပရိနိဗ္ဗာန်စံမေးတာနှစ်ပေါင်းဘယ်လောက်ရှိသွားပြီလဲ။နှစ်ထောင်900ဆယ်တိ။အဲ့ဒီမှာသူဘာသာပရပိုက်ကမေးလိုက်
tê hi a đà đê thì mẹ tu bà đàm bà bài ngà bia hò chá đê tô vi ni bì mà ni gà ngà bì gà tô mô khăn đà ả rì nà đà tê sà bà đê sà tô mô bà sù gà sù nhà bì nhà bà rà mạ tà mạ đà hù bà tà nà chê nà bia thì đi hà rì gò bài bài nai nè hò phò nhô bia sô mà đà tê sà gà tà mạ gà nè xì nì tì tà mìa gà lạ bà lô hari ganda nyaya parisa tamo ban tassa daya vipadana daya pinya parama tamatha vipadana a phit ne a pye pai pai nai nai khwe cha pe de daya ko na cha bi khanda nyan yak chit chan chuk ko kwa mya a tout de yogi turo tane shi ni de tamya kala pa lo be do ma to ta man takaraka anaga yanda ma sait thau mu so da me mat lai cha ma tu mya ga pyo da la phaya ga pyo da la ye a ngai sia mya lu de la yêu cái đồ bông như đồ, thế nên đi qua chín năm chín, đi qua tao đã mà đi qua tin này là hết, cái tin gì anh tụi nhá, ago ya mala, coco coco ago ya mala, hey tụi nhá ago sáu sáu ya mala, coco coco sáu sáu ya mala hết, ba này sáu sáu ya mala, ti la, tamari, biên nhà, ada dama bani desa, ada mengala mau dama. Mimi coco cao tail mà đây xin nè sao đi lê pony hôn đã mi ai là tlon nè la ada nga ma bani tlon nè hôn đã mẹ nga xin nè nè gôn nè ma bati ru ba tlon nè hoke hoi la eh nè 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 tại vì anh ấy chỉ cho nên là chúng ta mới dùng nên nó cái câu mày đã biết rồi chứ cô sao sao tên này thì qua đó là bạn mà tin này tin này là hệ anh mà cái đó mà bây giờ ta đang nấu bánh mà ta đang xin đi bây giờ cái này xin đi bây giờ cái này cái bây giờ hàng à thà đi chứ mình đi nè đấy thà đi chứ mình đi nè đấy à rồi ngã sắp bây giờ đấy gặp nhau lên ngay đi ta chân đi đấy thà tôi mới được cứu được nhà gì đấy ba mươi mấy tuổi chứ bi chứ ra cái bây giờ hàng tôi đâu lúc lại tôi nhà tây an ở đâu đó đấy tôi nhà tây an thay nào đấy tôi nhà tây an nào này đấy cô bảo lúc đó đấy căng quá bảo lúc đó đấy ô ngã đã đâm anh Misriya đấy chứ này bà la đã ăn cú đồ gì bà la đã ngã cô ở chỗ bên mẹ tây an rồi bà la lúc nha biểu số này đấy à chê cái bị lại hàng đi lại là hết ăn cú đồ cô ăn cú đồ mà mất đi hàng phong nào là bự lại hết ari aku dogo ba ye ye chi tao tao chi yoga do ye kaya gan myo wasi gan myo yoga do lati la maung tan mi da ma a bon a yin tan tan ne pyo ni lai da tacha la tin khara la he bounya bi tin khara la a bounya bi tin khara la o ara tan man la ko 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 tu phyo ni da la tu ko tu tu phyo ni da tu ko ni ka ni a pe le ba cha au tu ko tu tu phyo ni da ba du ma la lut da ma bu ya ho ko ye la ê đồ đạc làm gì mà đa bắt đầu mà các cháu mới đi bây giờ sẽ cố làm gì cả này chắc chắn là hỏi bắt đầu chẳng bảo hòa phiền quá bắt đầu chẳng bảo hòa phiền đấy luôn sao nên ra đi ở đó các cháu mới bảo quá đấy để đi ở dưới ba đấy ba dưới này mấy cháu ngã xe ở đó luôn dưới luôn xe quá đấy ở đó tất cả nhà để đi quá à
ốc xì ra đi đi để ba đi đi đây mấy cháu ngã sinh ra để rồi biểu đồ ga ta cha khai nhà đồ ga ta cha ba đi đi đây ốc xì ra đi đi biểu biểu ba đi đi đây ờ ngã cháu ngã phía đà bà quá luôn tua du lịch biển rồi vậy ngã chín sen đi để cho cháu mà lo ta đã ra đi đi ba đi đi đây à rồi tụi nhà con lên nhiều đồ cố cố lên nhiều thôn này ra đi nhớ cái đó ta cha ai du lịch đi đi ai du lịch hết thế cái này cho nó quên cái áp cú đồ đam mà cho chú biết rồi là áp cú đồ chú mà bây giờ này mà là đã sát tất nó tụi này trong bao nhiêu sao cũng sát chăn đi đấy biết cái quần sáu như vậy à Kapila giờ hả biết cái quần sáu nhỉ trong bao nhiêu sao tăng áp bao nhiêu sao cũng sát chăn đi đấy chứ sao tin nhà tất bị tin nhà mà tất đâu tin nhà số đó là mất ta luôn tất đâu vậy biến nhà sau đó cả quý ban xí xẹt bài trả lại vậy, cô biểu ra mấy cái, cô biểu ra mấy lúc, cô ấy cái gì cả, cô ấy vô sinh cả, cô mà biểu cái mà biểu cái người ta, à cháu anh chú, à cao số, học đi mà học đi, mang đi mà mang đi, à chú xí mà xí bộ, quý ban bài trả xí xẹt là được trả lại biến nhà lại, ai đi biến nhà cái đó, cái gì mà à, mấy cái đấy, phải là biến nhà ít sáng chín bảy, quý già nhà ít sáng chín bảy đi, quý già đấy. Vậy là ý sáng chế mà đi bà lấy à đi, vậy là sao ra à cháu à chú à con số hốt đi mô đi mà đi mà mà đi à chú xí bí xí cô vậy bàn bài chá xí xí đá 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 bó tù mà xí yá lại à đi nhà mưu mẹ áo phong đá đá lấy bà lấy à lúc nè lúc nè lúc nè bíu chá lại đá gà tình khá đá lúc nè lúc nè bíu lại đá gà thà chẳng mà đá cô kà yá gà cô đàm yá cô vã xí gà cô mà nó gà tên nè cô bíu lâu nè đá cái gà vớt sinh gà mình nó gà ha, cô cố biến biết rồi, chúng mà bê về niệm mà là bê mà là hết, ta tâm mục đích sanh này gà tông lại ta nó, ta biết mà có mục đích lúc gà đấy rồi, vấn đề gà ta chay ta đi là ta yai ta đi là, ta yai rồi, giống như áp cú đột ta yai lên ta yai về, cú đột ta yai lên ta yai về, à cú biến đi ra gà áp cú đột ta yai của cú sòng biến đi được mà bả, mình nó bộ phận cái mà đam mà mình nó thế tham mình nó mà yam mình nó ta sẽ bắt đầu thế nào ba ta đi qua cái đó đi qua ta đó nam đốc cả mình nuôi đi sẽ gặp hoa hoa đó bây giờ mình biết lại đây ác cú đốc cả này ha cô cô đại ấy chụp mà mà là số đó cô cấp đi lại ha chứ sao ta đi bay cái này tin nhà thì đi bay cái này biết anh đấy chứ mà tin nhà này bán cho này xóa tụ mà xí lại tin nhà ta bị tin nhà này ra tin nhà ta bị bán lại ra cho mình rồi in ria bảo anh câu trả lời bây giờ cả ba đứa đây là tiền nhà lớn đó câu chuyện đấy đấy ba đây hết à ra tiền nhà lớn đó câu chuyện đấy rồi lỡ cả tâm mưu định này câu câu trả lời rất là không thấy vậy biểu hiện tiền nhà lớn lúc câu chuyện đó biểu ba đây là tiền nhà mà câu chuyện đấy lúc thông ra mà chịu tiền nhà cái đó ba đứa đây là câu chuyện mà bây ta cho chị đấy B A B S B D L L D H B bùa đi ya bi đâu mà tên nhà đi ta bi đâu câu chuyện này là để mình xin lại hết nhìn này hàng lan sai tôi bảo mình bông sai nữa đây này chỉ này nghe nhân dân này là mình xin lại hết bùa đi nhà đi ya bi đâu mà yêu cầu nói chuyện này trả lời đi mình xin lại hết là ai là tên nhà ta ta bi ba mà ta trả lời ê ta cho mình tên nhà ta số là chỉ tan đi là vậy phải là bây giờ tin nhà đất này tin nhà đất của khoe ra ba B A B S B D L B H B ngay là chỉ mà suy ra ra cái tin nhà đất tin nhà mất đất à thôi giải là ấy đi tin nhà của chị cam đi đâu mà biểu tiền mà biểu tiền lâu tiền mà lâu tiền à cháu chiếu à con số họ đi mà đi mà đi mà đi à cháu xí mà xí ngã chết cổ huế ban bánh cha xí xí tông tập đi đâu mà xong giờ bị à con thể phò lại đã thì cha là đi nhà là hết ông cái bia mà đi lục địa nhà mình tụi mà am nên là nên nên là, ài là tụi cô thâu cả nãy cả, tụi em nãy mà ta bên nãy này ta đi đi rồi đấy, am nên nãy mà cả là tụi cô thâu thâu cả này, tụi cô áp đi đấy, phải là, ài là này tụi lấy bên đi đây này mà là khăn nãy gì mà đi bên này mà là tiền mà lại, ài là đám mà mấy sự gì anh này, tụi mình à cô tụi anh cang quan lại luôn, yoga rồi gì, về đây khai ra ôi gì cha, ài là ôi gì cái này, lớn là đấy khai ra đồ bây giờ thì cô làm nha, cô làm sao làm nha, bảo đảm quên đâu mua được cả cả là chả đó, bà biết làm được không? Ngáp chết à, bà biết làm được không? Ngáp gì? Ngáp gì đấy? Cái gì đó anh mà, cái bia ngáp gì bao giờ? Ngáp gì?
phía đây cái rồi tăng ngã đây cái tăng cái ngáp công việc gì ngang này rồi chỉ rằng công việc gì ngang này anh ngay dùng mi yo mi đây cái rồi ha ngay rồi này này em ạ chỉ chỉ ngay rồi cái này bài này xuất hiện rồi chỉ lấy đó suy ông này phía bên đảo bài ông này đảo mà đi cái nhà hàng gì đi đó ngay gì mà đi cái đi đó cái nhà hàng bữa này ngáp bữa phía ông nó cái tu nhà là cô gái này hết tâm mục đích là sao vậy? Thôi ra là cô gái này mà cô ấy quên là mà biểu hiện bản địa bên này đấy, ấy ta Mesriya, Mesriya đó Dhamma Mesriya, à Mesriya này, à đi Dhamma Mesriya này nè, thằng khai về, tụi mày thấy ai thua đâu? Ai thua thì vào đây qua khai nhau rồi, mình được lấy tora vào đây thì mà không bảo, tại chỗ, nó tuổi ai còn này sao đi làm thì mình xui lan tại đi nó cô cái gan cô đam gan cô lo gì gan cô đam gan cô mình nó gan cô đam gan cô còn làm bây giờ ông biết này để ăn tông này nhà gì lo cả mà xui lan xui ra, ấy đa dạng gió cứ được coi rồi, nị đây nị đây, biết ra để cái này xí xí, alo alo thì yar bữa nào, ở đây là bút du sinh là hệ, ha bút du sinh rồi kí lên đàn này em nhớ ra gió xui này luôn, mà má đó xí nị, mà đi đó xí đó má, bút du sinh rồi anh má kinh ghê đấy nó, bút du sinh rồi ba kinh ghê đấy hệ, yar da bả la yar da mả la yar da abu da la yêu à ha yêu à mày cái này mày đi ở lại nhau tuổi đi ở lại nhau mày lấy mày đi ở lại nhau biểu số đa đấy cái gì gan vớ gì gan em xui lan xí lại biểu lộc đa đấy cái gì gan em biểu số đa đấy vớ gì gan em xui lan xí lại ta đi cái đi đại ni mà la chú bị mà la hay chú mà bị quên mà bị chìm ngủ suy ấy à thế mà u gì bà u ăn đâu làm này tại vì nhà u gì khăn nào bà bà ăn đâu làm này hey, khán đài nhà nhà ông lâu đài lâu thì chả là quý bát na, à là quý bát na, thì là quý bát na anh lâu xong là ba lâu ba lên mà nó mới cảm phát đến lâu, mà hết quý bát na anh lâu xong là ba lâu ba lên, ha ba biết luôn nhà càng ngồi phía khán đài lại bây giờ, u nhớ cái đồ mới được đi qua lâu đài này càng nhà con nào mà con nào quá cùng quý bát mà đúng mà dạy mình sẽ bù về nhà nhà rồi, mà đi mà nào đưa đây, ok, hả? Họ đã bảo cô nào đi lại dù là bên lề em lên nhà, hả? Con nào này mà con nào bây giờ nhà, cô tôi này à cô tôi bây giờ nhà, họ gọi vậy là, hôm nay lề bây giờ là tây mày dùng mu, hả? Cô tôi này à cô tôi chơi người này thế chơi bên bên lề mày thế nào, chơi người mà ba ba đâu, xa cả bỏ đi bên biển là lề đi bên biển là, bên bên cả lề đâu, à là xa lề cả bỏ đi bên biển là lề đi bên biển là. À bỏ thòng ra mà là áo sai ra mà là mà đi ra gió kia đôi giày tan ra căn chân nguyên sa áo sai ra này ha mà biết được ở chỗ mà biết được là bây giờ mà thấy thế luôn mà lỡ ở chỗ mà biết được là này cái chỗ đó này cái này cũng tụi này cũng tụi bây giờ cái nhà đâu thì đây mà biết thà rồi mà là mẹ đang ngã tì nó ăn vậy đi đây mới biết đa cha đâu mà là thằng mà thay mà lù lù mà đồ cô bán này sao sao mà này dễ cô bán này sao sao mà này ông chỉ đi cái bi là nhà tu cô tu cái này đã chưa nông thà đấy nhà này sao sao là còn mặn tì à là mặn tì đây là nhà hàng qua cả tì ở quê gì cha ở quê gì qua cả lúc đó nga cái nga là chỉ lấy cái là suy nghĩ là tao luôn ha suy ông này trao lại đã suy ông này trao lại đã mà đi đại đâu miệng ngã rồi giống này mà giống như bảo quốc ta lên bên này bảo mu thằng lão thu gia là rồi xem miệng sẽ ta cao mà bỏ số khi nó gọi là xem miệng của tôi sẽ ta là gì sư đồ là trời giáo sư đồ tôi sẽ ta là đó xem miệng ngã lên sư đồ là đồ bị bại anh ấy sư đồ là đồ bị cái gọi là ha đi ngay giờ thằng lão la là thằng suy ông này trao là tích la là về ngã rồi ta ta đó đi ngã mà đi ra miệng mu là về ê đi ngã vậy bảo quá tâm anh trong ngã đó ở đây anh nào gặp số bạn cả là tông giáo quý bạn bên cha tí đến nào gặp đó thầy ra về tìm mà thầy ra tòa sau đã có mà rồi mà ai mà đã cái ngay của lên anh ấy thầy quay mà ra là vậy quay mà bây giờ cái gì thầy ra cho nó rồi thầy ra cho nó rồi cái gì bây giờ cái là ông này lấy đạo của nhà lấy đây cái gì lên anh ấy cha cha lấy đây cái gì mà ai mà cái là ngáo của lên anh ấy cái thục thục đó mà cái là nấy ông này mà cái nấy ông mà cái phê này đi đâu bỏ ai mà bây giờ chỉ cô làm này thì cô được cái là xem miếng ăn mì ra đấy ai mà, ai xem miếng, thì ngay giờ bây giờ alo đang thu ra này ngay giờ suy ông này trâu này bây
ตี้จินโลโลบาเปียอาลุงอาลุงจั่วอะกุลาจาละปะริตาอาลุงก็ละตี้จินโลบาเปียอะล่ะพี่ว่าตี้จินโลผิดเปียตะมาอ๋อရှင်มิญญะตี้จินโลล่ะตี้จินโลบาอะดิมากะปิละตุ๊ดตันโซละกะปิละวุฑอะมากะปิละยางก็อมเกผีฮ้อละเตียอะนั้นน่ะพะยาสิโกรณะนี่ก็เมิดาอ๋ออะเต็นกะปิละงาเด้อะเต็นดิอีงาบัวก็บะลุอะจ้องหยาอะชิญหยาอาการะจ้อง อติณติอิงาบัวก็ยาสิเก็บบาดเลยพะยาก็เมยบิเมยในอาการจังมากัปปิละงาก็พะยาเมยบิสวยเองช่องลุดึงลุยาบ่มล่ะไอ้นี่มาฌาติตระญัญผักกระเลยะบิแล้วมาผีร่อล่ะเว้ยมันละบาพะยาเมยอีดิก็เลยจาตะบี้ดอติกัตตบะพะยาสิโกรณะญัญจิละแต่ตรงงาพันวาเซญญะวะตะงาโกเวปิตะกะละตะบี้ดอสาเปรินติงแก่บาเด้พะยา ตะบี้ดอพระญาติโกรณญาติปริณิพพานสัมปิระนอกปိုင်းกาลมาตะการมะริขันนัญญาญาวิปัตตนาเตยะติสสะเตยะปะไดสะตะมุบะเตยะนาจามัตตะปวามะอาทุจะรากูต้วยบิสอยะตะบี้ดอกะโอ้มินุเตยะอาทุมะนี่เนี่ยธรรมวาระเนี่ยละไนบายะรามะบุมินุละไนบายะมาบุพะยาละปริณิพพานสันนอกพะยาตานะละกวยตั้วบิอะร่องาสะเปิระกะบยาลิงกาตะมินุยุสโซร ตุญญาเตยานอาถุนี่ล่ะตุญญาเตยานานี่ล่ะก็ตะบี้ดอตั้วไปแล้วมาธรรมเมสริยะเนี่ยตั้วไปแล้วกั้นกวนมิได้ด้วยกายกันจันทมุวสิกันจันทมุนี่เนี่ยลัตติละมังตั้วไปแล้วมาตะบี้ดออาบองอายะตันตันเนี่ยเปาะสมมิได้อาการจ้ะตะบี้ดอเยกงตะบี้ดอเยอเชิงอวานเนี่ยสรแล้วลูกดีก็แล้วเว้ยฮ่าดิปกโกก็ปัญญาตัดจีสาตัดจีตูเปาะเยห่มมาเว้ยสรแล้วมาตะบี้ดอนอกกูไล่จ้ะเลยเปีย ตะชู่งาน้ำแม่จี้ได้หลุเปียวอย่างหุบได้หลุทีน่ะล่ะเว้ยห้องก็เห็นล่ะถ้าปุรุษะตบาวะเนี่ยอะเจ้าตูรุมายอกตูเมียบะสะล้านซ้องเนาะตูเมียบะสะน้าหยองตัวတော့แกตูรุก้องผิดแม่หาดิก็แล้วตูรุก้องမျိုးสิริเป็ดสีกองเนาะตูเมียบะสะล้านซ้องตัวล่ะจောက်เสียไม่ก้องล่ะก้องล่ะเอ้อดิตะบี้ดอกกูไม่ซ้องชอกแกเบ้เนี่ยกกกกายกะกูละญานะไม่ซ้องชอกแกบุวะสีกะกูละญานะไม่ซ้องชอกแกบาวุพี่อ่ะกายกะกูวะสีกะกูลงจ้องอ๋อ ဒီလာသမารိပညာသိက္ခာတုံးရဲ့အချက်များတွေနဲ့ကိုကိုကိုမဆောင်ရှောက်ခဲ့တဲ့အတွက်တပည့်တော်အဲ့လိုကျွလွန်ကလေးပြတပည့်တော်အဝေစီကြခဲ့ပါတယ်ဗျာအခုအဝေစီကလွတ်တဲ့အခါကျတော့အခုအရှင်မယားရှင်မှာကပိလငါးကြီးဖြစ်နေပါတယ်ဖရာလို့နှုတ်တက်ကဟပြီးတော့ဖြေလဲဖြေလိုက်ရောပုစ္ဆောနန်းနေတာတကြောင်လုံးခကြည့်စမ်းဗဇက်ကဘာနဲ့နေထွက်လာတတိထာတတိထာ ตุเมียมากองจองตุเมียရဲ့အတင်းตุเมียသားသမီးရဲ့မတရားအဲ့ဒီအကြောင်းနေပြောပါများလို့ရှိရင်လေမှတ်တာဗဇက်ကဘာနဲ့နေထွက်မလဲတချို့အရှင်လက်လက်ကိုထွက်တာနော်အရှင်လက်လက်ကိုထွက်နေပြီမသိခင်ကပုတ်နေတာဟာဟာဆိုနာလိုက်တာပုတ်တော့ကဲနာလိုက်ရင်ကိုအပုတ်နာကထွက်နေပြီဗျာမသိခင်ကတော့ဗာဖြစ်နေလဲပုတ်နေတာတချို့မရှိလားရှိသလား ดึงกันนั่นไปตาโกเจ้าหลูตี้กုံเลยมั้ยเปียอะกูกะปิละอาจารย์ก็หลูนี่ไม่ตีหลาตี้กုံมะล่ะอะนี่มาตะคาแล้วเว้ยผีแล้วผีแล้วก็ก็นั่นมิดออกมาตะคาแล้วอกลงนักงานก็ไปกုံน่ะนักงานไปกုံในอาการจ้ะอะนี่มาพระยาศิโกรณเมียเนี่ยเสร็จๆจี้တော့อะนี่มากะปิละงาอยู่ก็เลยอ๋องาเจ้าหลูนี่ตี้กုံมาบีงาเจ้าหลูนี่ตี้กုံมาบีสรุปว่าไอ้มาปาแล้ว สิ่งนี้เนี่ยเลยเลนังก็ก้องเนี่ยเป็ดส่องน่ะตีย้อมเนี่ยอันนี้มาปอจิบิเตแล้วตีย้ออะดิบักก็เตยတော့อวิสิจาเลยเตยတော့เบจาเลยไกลกะจิซันตีတော့อวิสิก็เปลี่ยนจาเลยงาบัวก็เตยတော့เบเปลี่ยนจาเลยยะหันบัวก็เตยตรงงาอวิสิไกลไอ้อวิสิก็จาတော့ตุนมะตาปนาโตตาดีดิแล้วอกลงเลยอวิสิมากะจิซัน กกกกบาเนี่ยไม่ซ้อมชอกลุเลยญาณเนี่ยไม่ซ้อมชอกลุกกกบาเนี่ยไม่ซ้อมชอกลุเลยไก่ลอกีเบกก็เลยเป็นอกลงไม่ซ้อมชอกหาวล่ะลอกุตระเบ็ดมาแล้วไม่ซ้อมชอกหาวล่ะเฮ้ทีหลอกตัดนี่แหละปกโกดิตะกระนั้นขันนาญาณจ้องซะละเมื่อตอดาบันตะกระอนาคันยานน่ะไม่ผิดไหนล่ะผิดไหนล่ะผิดไหนบายะกะเนี่ยกกกกก็เลยตู้ผู่ตุรบ้าก็เลยตู้ผู่ไล่เด้ตุเมียก็ตู้ผู่ดล่ะกกโกดายตู้ผู่ดล่ะเฮ้ อะกูวินเนี่ยก็ไอ้ตามิสริยะဆိုတဲ့ဓမ္မကကိုကိုတိုးတက်ရမရောက်အောင်လို့ဘာလို့ပြလိုက်တာလဲတူးပြိုပြလိုက်တာကန့်ကွက်ပြလိုက်တာအားလုံးသဘောကျရဲ့လား
Tapi yang yoga itu kongjuru ala hari hari lah putus ini lah eh. Putus ini sura yoga itu kili na pebiula. Mempunyai ada lo kili na lili polarai polarai. Kamu mungkin mah balaya mana? Nyalaya mana? Kamu mungkin mah balaya mana? Tapi dona biasa solusi yoga itu dona lika poyen bama pola. Eh nak ni lo ada dona kali bala nak ni ni lah. Malay yang babi lamle, doa takkan ram, macam mana? Macam mana ye? Macam joya, mana ini ni? Ubah dah, malau lah, lam lah ye. Ubah dah, lah, naga kan ni malau lah, lah malah. Doa tak? Doa tu badan, doa tak? Ojo dekkan. Doa tak? Doa tu badan, doa tak? Ojo dekkan. Solusi perisa temu balu ya. Cilek sen, pekwa malle, tunggu. Ati malam, besok malah he. Hey, acu dia lah, acang dia lah he. Eh, cina jangan lah, saya jangan lah. Tapi ni dah loba ni dua rade kani sih misi, dua rade dua rade kani, moha ni dua rade kani, ngama ngatu didi ni dua rade kani. Cina loba dota moha tanama na didi, eh dah mesri hari ni dua rade aku duduk kanjuri sih misi, sih no. Tapi cuit di, penasih misa malay. Tu tenai cuci la, aku tu cuci la, aku tu cuci la. Kamu lihat dia, dia aku tu cuci la. Si mienza ni, aisy mien dengu aku dia mama tu. Pas mienza tu, kamu lihat cuci ten kanda nasa. Hey, cuci ten mana sam leh? Pas kanda nasa ya mana mien? Apa lima kanda? Pas kanda nasa ya mana? Gaya dress sampai dah adul ke apa lima kanda? Caya yuice kanda lidu, apa kanda nasa cina piok? Yo piyo, yo piyo. Pekan nane sahce no. Pekan nama masa cimu so aku kerja culu darat kanjuri sih misi. Panen paya me. Paya na yogurum yogurum jungsa jungsa paya nama tua birama. Abah lima kata lima lebih asih tangau he mana lujar he. Lo lemah lebu. Lo cie kango panen paya me le. Eri nyata cila wibarana nyanga he. Kai wibadranya, wena poci, kanda nyanya anula do, kanda pibya ka batesa, tiada nyanga. Tapi pibya me kai anlu ni dari, koko koko balu ni ale, sao sao ni dah, koko balu ni ale. Ada pibya ni ni dah cima, tilam me kene bau la, temari me kene, pinya me kene, eh dah jang tilam me kene, doma, temari me kene, doma. Pinya mereka napa? Mereka alam berapa le? Tapi koko-koko pibya mereka ini dah cai tilane sausa ale meyaula, temari ne sausa ale, pinya ne sausa ale. Tak kuzi tidan lu niar la, tak cai ne bawa la la. Sausa te me sausa te, acai tanya mati mana malah ti malah. Kan curi curu nara si misi, kudo ne aku tu bayar kamya. Kukujang tiyan, kukukuk chitte, kukukuk tenare, kukukuk bane saoshoyame. Okay, saoshoyalado kanaka pibye shure nyanga. Hey, pibye ka bade sa. Tire nyanga. Hey, te dwarhe kile da apuduri ka. Atamuriya tisa ma chumpo abe liwa khanna chasya lo omla he. Abe liwa khanna dokariya chumya nyanyan tiyan ka bade sa le he. Amen ni lah nanti sahaja cahaya naik mana he? Amen naik mana sahaja item mengela mudah mana? Naik mana sahaja item mengela mudah mana dia? Tuh jangan lah. Tapi asalnya yoga itu tuh ada gadaran mah item mengela mudah mana sahaja mabau lah. Atau item mengela mudah mana sahaja cahaya biar lah naik bangau biar lah. Tapi naik bangau yang jenis itu koko koko balu amle sahaja amle. Tak jauh naik man luji ni apa kok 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 sahaja ambu kini korang tanya nama kita barulah kok kok dah sahaja ya lepio barulah eh tak jauh kok kok ni ane sahaja bi ibu ikanan ni toda man tina oh cuci amu aduk cawa zul tak tanya ni naik sibit tak jauh sahaja.